Ikadua no te gamina ni Paulo do kyo kaido kedingto rakwa fatfatek ikasyam na. O farirana do sidungan taso sinja do yothai. Tana jikona may te gami jinyo. Cha tako katanyan una kajasanyitan jinyo. Ta nyaroroy ko inyo do tao do matsituan. Do kanyi mampapunyo siya no kami nasawan so kasidong nyo sira. Sudah pero kaban inyo ataw do sila yati magdenga yaman dong so tao. So kutufuyan si tito kano ralwa akmatei kakta do chinai mangi jinyo do dang. Inaw si mangununungu chiring ko do kano yung naranan no king nyo amin rana. So ipachi mangnunan no naman arwarwayan jinyo. No si mienso tao do machito na machira jaman mangiya kapakata ng dado king nyo abuam jabu kajina mananyigana. So ikakman nyo siya nga manjigan amurian. Kapyapan no kapanufoy ko pala sira man mangi jinyo dudang. Umulupot so ni pansinyo king nyo no kakwa pa. Inawi no si manuyong rana mian no si makarnas ko na jinyo dudang. Tao riwo pakatufilanda jinyo masyariya manyadong so tao. Manakam nyoan. Tao apalo so ni pamuam apalo magapda. Aru so ni pamuam aru magapda. To nyo palululwa king nyo do ununod nyo. Jinyo mananesaran. Ta magtunyoan. Ta isari na ni amata do masyari so ununada may king yataw. Ta raku pa ituro na jinyo ni amata do. So ikanuyong nyo to may panpando kanakan nyo. Ama nyo dong so ikikasi nyo ataw. Akma so chiring rusesyo. Manyiringam. Manyidong so makasya atawam. Piyanin na ni amata do ununod na manginumakwa. Si amata do yapuano muawanda kano kananda. Akman sangan, ta anungan nyo si amata do mantanyo nyo so makakade, ipanyudong nyo so tao. So, ikakman nyo so kayo so pangangarilawan mapkano asina. Absuy na inyoan. So, ikasanyib nyo manyudong so tauan. So, sarayanda niya di amata do so apo di nyo nisidong nyo sira. Tao king nyo yamano yung yamakasidong so sinja. So, ikano yung dano aruwa tawa sumari niya di amata do. Akmar na siya nga ipanyidong nyo so tawam. Ipakatanang da di nyo no aruwa tawa ya wumunot di Kristo ya di mapasalado na nao ni Kristo. Yaman nyo dong so tawo. Amuriwo da miminan so arwaroy ituro di amata do no aruwa tawo. Sudah ikakdag no tawa yamay ninori ninyo. Do da kapakacita so ariaylo na jinyo ni amata do to. Isarita di amata do to. Do na katiwara no pangangarilawan na yana nituro jatan.